Praim Ooooooo Contenuto No Contenuto per Youtube E siamo in squadra con un pro player che è Prime È un tizio belga, non è l'italiano, è belga Un pro player del Belgio Contro rank e zzzzz Che non proprio per quello che aveva là Poi il primo abbiamo beccato veramente veramente forte Venom è un finalista regionale del CS Arabo Molto molto skillato, dobbiamo stare attenti Braumate Anticipo io Il busto a 100 Ok Lasciala Piango Ce l'ho ce l'ho Faccio una finta Non penso Non potrà mai Segnar no però Si sono io E abbiamo fatto Un passaggio perfetto Per il signor Prime Perfetto Io manco l'assist Mi ha dato questo passaggio Manco l'assist Da quanto tempo Mama Club Non appariva su Youtube Da quanto tempo Stai mancato a tutti Sicuramente Bravo Prime Grande Se sei la sostituita Dalla mia ragazza Per un paio di video No E qui raga Palla e mezzo Palla e mezzo Palla e mezzo Finta Uuu E andiamo piano piano Back Nessun problema Ce l'ho easy proprio Tutto a posto Non ho bust Il busto a 100 Qua lo prendo Faccio un pre-jump Tanto questo non vuole anticipare Buono l'ho messo in mezzo Bravo Prime Allora Dovamo per forza Anticipare di nuovo Oh cazzarola Via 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 Ancora Penso di anticipare Tranquillamente Godo Posso fare da un anticipo E invece Fatta la minchia 100 di busta ancora Bampa Bampa Esatto Bampa Minchia io ho creato due open al mate La tiro io perché se no sto spavendo Bravo Bravo 2 a 0 Let's go Mamma mia che lobby Ci facciamo un grande follow-in Vediamo il signor Prime che combina Bravo Bravo Sposta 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 Madonna mia Esagerato però Sposta sposta Insomma Ma è pazza Ma è pazza Ma è pazza Ma è tutto bene Hai fatto bene Puoi parlare Durante il contenuto Che è successo Ti sei spaventata Mi sono sbagliata Non dovevo parlare Perché non devi parlare Va bene È il contenuto E puoi parlare Durante il contenuto Anzi Dico parlare Durante il contenuto Bravo Posso fare un gran tocco laterale Perfetto Posso fare un gran tiro Dimmi che è goal Yah Ma che ha parato questo Sincero Non ha parato Bravo E a Spir Vado io Madonna Tiro veramente orribile Da parte mia Masti per tornare dietro E cento di boost per noi Let's go Allora Prime può tirare in porta Vero? No Posso anticipare Ghoul Mamma mia Non l'ho capito Corri Corri Colpa mia Non è che ho sbagliato Tutto Colpa mia Scritto mi dispiace Sto a me mi caga Perché stanno Non ti risponde Perché lui è superiore Allora Ci facciamo un grande Followino Vediamo il signor Prime Cosa combina Posso anticipare? Vado Il boost è mio Questo lo anticipo Perfetto Vai Prime No Non l'ho bampato Ghoul Che flick di merda Corri Corri Eh Mo è tosta Se questo non la prende È tosta No L'ha presa Cento di boost Questo qua lo prendo pure io Nel dubbio Ora passi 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 Ok Buttata solo avanti Eh che cazzo Complimenti Sì Ma in realtà Ha fatto una bella giurata Corri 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 Ma un po' questo Però posso dire Un po' di sfiga Qua ci sta eh No Non scrivo mi dispiace Non scrivo mi dispiace Non mi esigua Ma è colpa mia Questo gol Sono un coglione È colpa mia Scrivo mi dispiace Di nuovo Ma tanto non mi esigua Non mi esigua Però è colpa mia proprio Kick off A sinistra Ok Posso fare un flickettino Dimmi che è gol Certo che è gol Bravo Giulio Bravo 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 Purtroppo i flick della ESC Della ESC Ragazzi sono illegali Illegali Allora Seguiamo Al kick off Vai Prime Fai il bravo Posso bumpare No posso Finita Vado dietro Scappo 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 Allora Il boost a 100 ce l'ho Aspettiamo ancora Prime Che la possa alzare Perfetto La sposto lateralmente E continuo ad andare Ai Sì va bene Calma Non ho boost Scappo Di boost mi serve No lo serve Adesso usa Che l'hai preso Fesso No è forte Finta Per tank Venom dove vai Dai a dormire Piava smetti Oh devi scavalcare Mannaggia Sbampa Bamba Kittenmurt Bravo Lascio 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 Eh sì questa sì però Eh no ma nemmeno Finta Yes Ce l'ho Vai vai colpisce Attenzione al signor Prime Ce l'ho Oh cazzo sei pazzo Ce l'ha pure lui Vedi È un pazzo scatenato Vabbè Facciamoci questo grande Sealing con tanto di Masty 1 Diciamo che È partito un po' Troppo forte Raga Questo è un anticipo Sforzesco per noi Eeeh Eh dai Non sto capendo niente Sta partita Beh non me la passi Ok perfetto Me l'ha passata Devo stare solo molto attento A lui che viene a pushare Perfetto Ok lascia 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 Eh lascia lascia Che fai Che fai Segnalato Perché l'hai segnalato Così per io Va bene Mi bampa No Ecco vedi Era meglio che non lo segnalavi Mi metto a piangere Mi metto a piangere Mi metto a piangere Ah Allora Ci facciamo Un grande Grande Kick off Non lento Ma normale Perfetto Bravissimo Prime Bel pallone in mezzo Faccio una finta Andiamo piano piano dietro Qua sono fottuto Ancora 100 di boost Bravo bravo Questo l'alza solo Ce l'ho Eeeh ma Ma scusate Almeno chiamala Lo fa un grande Resettino Che tiro di merda Che schifo Andiamo dietro Posso tirare in porta No Schifo Schifo Ok il boost L'ho preso io per fortuna Dai Almeno questo L'ho bampato Vai vai adesso Su Ah mancano 3 secondi Supplementari che non voglio Non li voglio supplementari Difficile Mannaggia la miseria Mannaggia Va bene Supplementari del cazzo Mi raccomando Seguo Aspettiamo Prime Ce l'ho Ah Andiamo piano piano dietro Per favore No ai supplementari Per favore Anche se perdiamo Va bene Aspettiamo con calma Seguiamo l'azione da lontano Poi mi vicino appena Ritengo opportuno Ah è presto è presto Sti cazzo Va bene Così Metticela facile Bravo Venom lo tengo qui Non sono riuscito a bloccarlo Questo l'ha missata Palese Grazie Venom Per l'open Comunque un finalista regionale L'ACS Che fa questi miss Non per dire Ragazzi GG Forza Benevento Un bacione Un saluto Tra me e mamma Grazie Ho salutato Ah un bacio Ci sta Un bacio Mi ha trovato 2v2 Chi è? XO Contenuto per Youtube Ragazzi Tra l'altro il signor Killers Qualche giorno fa Era prima al mondino 1v1 Ma non so dove sia finito Mamma mia Contro Thailand Che è un tossicone Di 2006 XO Un grande pro player Però Mi sono appena Secondo che stanno A 2200 MMR Ah no Solo XO 2218 MMR Mamma mia Che lobby Questa è veramente Una lobby sforzesca Speriamo bene Attenzione a XO Io ho molta paura di lui Perché è un gran tossico Il suo wow Caspita È Veramente pericoloso Ok Buono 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 Palla facile per XO Non ha fatto una bella giocata Neanche io onestamente Facendomi frittare In questa maniera Come un deficiente Però per fortuna Palla a noi Facile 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 Vai XO Attenzione a Thailand Che fa solo la voltaccia Ma noi ci siamo Ho 29 di busto Provo un pinch No Bravo XO Let's go Ancora Bravo bravo Alzala Eh mi sa che Questo la prende Proprio fa Uh Thailand ha tagliato Buono buono Fidatevi È ottimo È ottimo Trastatemi Questa è un ottima parola Perché XO deve anticipare Se non anticipa è un coglione Sei un coglione XO Fatelo dire Se proprio È stato veramente stupido È stato proprio stupido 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 Perché Se andare a rinchiudere In porta Come un fesso Piuttosto che a pushare Rispetto alla rotazione Hanno bampato Alzato la palla Più avversare È stato colisi Fesso proprio Fesso Fesso Non so perché Non avevo pushato Comunque Non avevo stato io dietro Vabbè Palla e mezzo Niente Andiamo dietro Ci pensa XO 2200 MMR Difendere un pallone La XO No Allora Per fare un grande Per fare un grande Preflipino Allora 100 di boost Me l'ha rubato Speriamo possa prendere Almeno Oddio L'ha lisciato E mo Devo aspettare Lui che venga a pushare Buono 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 Fidati Buono Ah Non è scoppiato Peccato Non l'ho preso bene Ti bumpo Ti bumpo Thailand Mi ha saltato malissimo Infame XO ha fatto un bel passaggio A me Speriamo in Thailand Che me la regali ancora meglio Bel passaggio di Thailand Questa troppa Devo metterla solo in mezzo Ah Peccato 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 Volevo fare molto meglio di così Ancora XO Può metterla in mezzo No Dietro Il boost qua non c'è mai Vado a prendere quello Al centro Qua c'è Gula Assore Da manco qua Amo esplanato Sto infame Vado a prenderlo di nuovo Tanto questo Per forza anticiparlo Meno male che ho sbagliato Killer Meno male Posso provare a passare Grazie al mio mate Eeeh Bafangu E che palle Ce l'ho Ce l'ho Finta tattica Mi ha bampato veramente Piango E vabbè dai Due a due Manca un minuto e mezzo Siamo troppo altri MMR per i miei gusti Non ce la faccio più Ya Ma dai Non è spawnato neanche il boost Questo lo devo prenderla io Sbeto io Madonna mia Grazie Questa volta Mi sono un po' parato il culo Ma oppure Backflip Ma mia raga Non sto capendo niente Troppo alti qua dentro Ok Questa qua è buona Fidatevi Come tira Calma Tutto calcolato ragazzi Tutto calcolato Carri esce un po' X Ma infatti sì Due a duecento Ma MMR Mi deve per forza Carriare Ok Facile dal muro Facile dal muro Fidatevi Centro di boost Killer Lo cerco di fermare Buono l'ho fermato L'ho fermato Vabbè Ha missato Io mi stravolgo Perché sto guardando La palla come un coglione Allora Devo fare per forza Un flickettino Bellissimo Sto flick Vai mate Alza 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 Occhio Ce l'ho Ce l'ho Preflip Magari riesco a buttarla Alza al lato No ci penso Lì va bene Alza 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 lì Se non ti farò anticipare Al primo Va bene lo stesso Buono buono Va bene Butto soltanto Avanti Ok Andiamo dietro Aspettere un attimo Thailand Che riesca ad alzare Sto pallone al lato Via Vassa al lato Non mi interessa Non devi fare la sua Giocata killer L'ho sporcata un po' Bravo X Un po' Un pazzo E sapete che vi dico La rischio La rischio La rischio Sti grandi cazzi La rischiamo La rischio Io avevo già visto La palla dentro Non so voi Io l'avevo già vista dentro Se perdiamo X Mi caspita malissimo Ho giocato una partita Orribile Sia difensivamente Che offensivamente Lo schifo Gulo che tiro di merda Pareva il tiro di uno Che appena arrivato a diamante Aspettiamo di tirare in porta Ok Sono andato in due Via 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 Scappa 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 Via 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 Non ho più boost Mannaggia Va X Mamma che game Comunque veramente Gli unici Conte in credito italiani Che portano a questo livello Sia su youtube Che su twitch Live tutti i giorni Nel link in descrizione Ma Gli unici Gli unici Mamma che traverso Ho preso Vaffanculo E le esco Caspita Ha caspitato Thailand Come che parata Killers Killers che flamma Ops ops No vabbè Caspita E anche il proprio Raga È una lobby Che sch... Vabbè GG I pro che flammano Che strano Non è mai successo Ragazzi Raga Forza Benete a quei famiglia Un bacione Sempre i migliori A mani basse Scriviamo con calma Dunque perfetto Va bene così Speriamo lo legga Nel frattempo Ci facciamo questo grande Resettino Masty L'abbiamo chiusa molto clean Questa Bello questo Masty Dai Dai